שטייען די הייליגע חנוכה טעג, מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, מענטשן פרעגן מיך אסאך מאל, יעדן טאג איז א מעשה, א מעשה, א מעשה, עפעס זאג עפעס א דבר תורה, מען זעט אז די עיקר פון חנוכה איז פרסומי ניסא, פרסומי ניסא, מען האט עס געהייסן לייגן ביים פענסטער, ביים טיר, ס'איז רבים אמאליגע צייטן, שלאף היט מען זיך נאך אזוי לייגסט ביים טיר, מ מ מ אדער ביים פענסטער, פרסומי ניסא, מגלה זיין פרסומי ניסא פאר די גאס, פאר מענטשן, נאך מענטשן זאלן זען די אייבערשטער מאכט ניסים פאר אידישע קינדער. און דאס וואס איך פרוביר צו טון כסדר דערציילן א מעשה, און דאס קען יעדער, שטייט אין היינטיגע פרסומי ניסא, יעדער איינער פאר זיין אייגענע ווייב און קינדער, ביי זיך אין שטוב מאכט מען פרסומי ניסא, אריינבאקן די קינדערלעך, דער אייבערשטער מאכט ניסים פאר אידישע קינדער. איך זאג אלץ מען קען זיך איינשפארן אזויפיל געלט, invest די צייט, זיצט מיט די חנוכה לעכט, invest די צייט, פארצייל פאר די קינדער ניסים וואס אידן האבן געהאט ניסים, ס'איז געווען אין אונזערע צייטן יעצט געווען יוונים, קאמוניסטן, און א ריבניצער רבי פונקט ווי מתתיהו כהן גדול האט געמאכט ניסים, ער האט זיך מוסר נפש געווען צו גיין מאכן ברית'ן, און צו לערנען מיט קינדער, און ס'איז געשען ניסים ער האט איבערגעלעבט, כ'האב עס צייט איך פאר מיין אינגל, מיין קליין אינגל פרעגט מיך, און ער איז געבליבן לעבן, זיי האבן אים געשיקט אין סיביר, יא, ער האט שוין געמאכט ניסים אזוי ווי מתתיהו. סתם פארציילן פרסומי ניסא, פארציילן פאר די קינדערלעך ס'איז געווען, דער רבונו של עולם מאכט אונז ניסים, שטייט אין ספרים ישמח ישראל זאגט, דאס איז די טונקלסטע נעכט, די חנוכה לעכט, די די צייט אין יאר די טונקלסטע נעכט, ער ברענגט פון ישמח ישראל ברענגט פון די סייענטיסטן זאגן חכמי הטבע, ס'איז נישט נאר ס'איז די לענגסטע נעכט אין די יאר, דאס קען מען דאך זען אויף די אויף די timing, ס'איז די ס'איז די טונקלסטע נעכט, היינט קען מען נישט זען ווייל ס'איז דא לעקטערס אין אלע גאסן, מ'קען נישט מעסטן די טונקלקייט, און אזוי זאגט ער, ס'איז מער נישט, ס'איז נישט נאר בכמות לענגער די נעכט, ס'איז טונקל, ס'איז די טונקלסטע צייט פון יאר. און די חנוכה לעכט שיינט אריין די אור הגנוז אריין שיינען אין די אין די טונקלקייט, דאס איז די נעכט פון חנוכה. נאכדעם אלע ספרים רעדן ארום פון דעם אז יוסף הצדיק, דאס איז די סדרות פון יוסף הצדיק, ס'איז connected צו חנוכה, אלע מדרשים ווייזן אויף דעם, אז די חנוכה צייט קומט אויס די צייט פון יוסף הצדיק, ער האט זיך אויך געפלאגט אין א חושך פון מצרים מיט נסיונות, מיט א ביטערע נסיונות, געווען א מורא'דיגע חושך אן זיין טאטן, אן קיינעם, און ער האט זיך דערהאלטן און דער אייבערשטער האט אים אריינגעשיינט, ס'איז אים לעכטיג געווארן. און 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 דער רמבן הקדוש זאגט פארוואס דער אייבערשטער איז אזוי מאריך מיט די סדרות, אזא לאנגע מעשה מיט יוסף, פיר סדרות, וישב מקץ ויגש ויחי, פיר סדרות די מעשה מיט יוסף, גאנצע חשבות לערנט מען ארויס פון איין פסוק, מלאכה מלאכה פון משכן, מען לערנט ארויס פון א גזירה שוה פון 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 גאנצע שבת, גאנצע מקצועות אין די תורה, און דא זאגט די תורה פיר סדרות פאר די פרשה פון יוסף און די רמבן הקדוש, ווייל תורה וויל אונז לערנען די יסוד האמונה להגיד כי החריצות שקר והגזירה אמת, וואס מען האט אויסגערופן אין הימל איז געווען א חלום אז יוסף הצדיק גייט זיין מלך, אונז פארשטייען מיר נישט די שבטים זענען געווען הייליגער הייליגער ווי אונז קען מען זיך פארשטעלן, הייליגער הייליגער ווי אונז קען מען זיך פארשטעלן, אבער. תורה פארציילט אז זיי האבן אים געהאלטן על פי תורה, זיי דארפן אים פארווארפן, ס'זאל נישט געשען ער זאל ווערן מלך, זיי האבן מורא געהאט ער גייט גייט ס'גייט זיין אזוי, זיי גייען ארויספאלן פון כלל ישראל, פארשידענע זאכן, אלע מיני דרכים, אבער אונז פארשטייען נישט זייער קדושה, אבער זיי האבן איז זיי האבן געפרובירט אלעס אויף די וועלט אז יוסף הצדיק זאל נישט ווערן מלך, און ס'שטעלט זיך אויס די מעשה אז די אלע זאכן זיי האבן אים געטון, דאס האט אים געמאכט מלך, סוף כל סוף איז ער געווארן מלך. די תורה מאכט פיר סדרות צו ווייזן כי הגזירה אמת, וואס מען רופט אויס אין הימל דאס גייט געשען by hook or by crook, וויפיל דו וועסט טראכטן אהער און אהין, דאס איז אלעס פרסומי ניסא, מפרסם זיין די נס, האב איך געזען פון ר' משה וואלפסאן זאגט ער מורא'דיג שיין אין זיין חנוכה שמועסן אמונת עתיך, מורא'דיג מורא'דיג שיין, ער זאגט ממש ווערטער וואס איך האב מורא נאכצוזאגן, ער זאגט מען זעט אז די חנוכה איז די זה לעומת זה פון די קראצמעך, ס'איז נישט בצופאל אז ס'געפאלט אייביג אויס די זעלבע צייט, להבדיל די קראצמעך פון די גוים. יעצט געשעט עס שוין נאך חנוכה זייער אסאך יארן, ס'איז אינמיטן חנוכה, זאגט ער פלאי פלאות, זאגט ער דאס איז א אלטע חגא, מען זעט נאך אין די צייטן שטייט די די נסיון פון יוסף הצדיק איז געווען, זי האט אים אפגעווארט, ווי זאגט די גמרא ביום עד שלהם, ס'איז געווען א חגא יעדער איז געגאנגען אין תיפלה, און דעמאלטס האט זי משוגע געמאכט יוסף הצדיק די נסיון, די קלפתא, און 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 ס'איז געווען א טאג פון א חגא, זאגט זאגט ער זאגט ער ליבי אומר לי זאגט רבי משה וואלפסאן אז ס'איז געשען אין די נאכט פון חנוכה יום כ"ה כסלו, פארוואס זאגט ער שטייט ויהי כהיום הזה ביי די ביי די נסיון פון יוסף הצדיק יום ויש כהיום איז יום כ"ה כהיום איז יום כ"ה און דעמאלטס איז געשען די נס די אייבערשטער האט אים געהאלפן ער האט בייגעקומען די נסיון און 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 זאגט ער פארדעם זאגט מען נאך ופרקן כהיום הזה זאגט מען ביי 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 חנוכה ס'איז כהיום הזה ס'איז יום כ"ה זאגט ער, זאגט ער, זיי האבן אויך להבדיל אלף אלפי הבדלות אכט טעג, זיי הייבט זיך אן, זיי הייבט זיך אן די פינף און צוואנציגסטע אזוי ווי אונזער להבדיל הייבט זיך אן כ"ה כסלו, זיי הייבט זיך אן December twenty five, און ביי אונז איז די אכטע טאג להבדיל זאת חנוכה איז אזוי ווי א ראש השנה מ'קען פועל'ן די גמר חתימה, ביי זיי איז די אכטע טאג New Year's א בחינה פון ראש השנה, דאס איז זה לעומת זה, דאס איז יעקב ועשו שלאגן זיך ארום, אונז האמיר אונזער קדושה און זיי האבן זייער כח הטומאה. אבער וואס מ'זעט איז אז אז אלע ספרים רעדן ארום אז אז חנוכה שיינט אריין א לעכטיגקייט אין די מצב פון א חושך פון א איד אזא מצב וואס טונקל די טונקלסטע וואס קען זיין, קומט ער צו חנוכה לעכט לערנען דער אייבערשטער איז דא, געטראכט אינטערעסאנטע דיוק אז מ'זאגט אין די לשם יחוד די פסוק פון קאפיטל י"ח. אין תהלים דא קאפיטל קאפיטל י"ח דוד המלך זאגט כי אתה תאיר נרי השם אלקי יגיה חשכי, רבונו של עולם דו מאכסט מיר לעכטיג מיין לעכטעלע, אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין לעקטער, ס'איז געווען חושך ביינאכט, איינציגסטע וועג געווען צו מאכן א לעכטעלע, דען האט מכוון השמש אז מ'זאל וויסן אז די חנוכה לעכט איז נישט איז נישט פאר איז נישט פאר פאר סתם צו use ן, דאס איז די פשוטע טעם די נגלה'דיגע טעם על פי קבלה, שמש איז א העכערע זאך, אבער זאגט דוד המלך כי אתה תאיר נרי, דו מאכסט לעכטיג מיין לעכט, דו רבונו של עולם דו מאכסט מיר לעכטיג מיין לעכטעלע, השם אלקי יהיה חשכי, ווען עס איז מיר פינסטער, יעדער מענטש האט אמאל א צייט וואס איז אים פינסטער, אמאל ברוחניות אמאל בגשמיות, און דער גרעסטער עושר אויך, מענטשן מיינען וואס בין איך נישט מזל'דיג, יעדער האט אמאל א צייט פון פינסטערניש, זאגט זאגט דוד המלך כי אתה זאגט פאר צייט לעכט צו רבונו של עולם דו מאכסט מיר לעכטיג מיין לעכטל, איז אין די הפטורה פון האזיני שטייט אז שמואל הנביא אין אין נביא שטייט די זעלבע קאפיטל מיט אסאך שינויים, די זעלבע קאפיטל וידבר דוד את דברי השירה הזאת לה', הפטורה פון האזיני שטייט זייער אסאך די זעלבע קאפיטל, די ווערטער טוישן זיך אביסל, איז ביי די פסוק כי איינע פון די שינויים פון די צענדליגע שינויים וואס אביסל אנדערש difference איז דארט שטייט דא שטייט כי אתה תאיר נרי און דארט שטייט כי אתה נרי השם. אלקי יגיה חשכי, האב איך געזאגט, וואס איז פשט פון דעם? מסתמא שטייט עס שוין אין משנה, ווער ס'זאל נישט וויסן דעם מפרש, איך האב נישט קיין ספק אין דעם. ער זאגט אזוי, ס'דא אמאל א level פון אמונה, כי אתה תאיר נרי, דו מאכסט מיר לעכטיג, רבונו של עולם איך האב א שווערע מצב, דו האסט מיר געהאלפן לעכטיג מאכן, דו האסט מיר אנגעצינדן מיין לעכטל. נאך דא א העכערע level פון אמונה, פון כי אתה נרי השם, דו ביסט מיין לעכטיגקייט, איך האב נישט בעצם גארנישט רבונו של עולם, איך האב נישט קיין שום מציאות, עס איז געווען די יארצייט פון די דזשערזי סיטי זענען געהארגעט געווארן נעבעך אין י"ב כסלו פאר ווייס איך בערך פינף זעקס זיבן אכט יאר נישט וויפיל יאר צוריק צען יאר צוריק געהארגעט געווארן אין דזשערזי סיטי י"ב כסלו א גוי איז געקומען נעבעך און געשאסן לא עלינו און געשאסן אידישע קינדער כסלו איז נעבעך אויך געווען. אין אויסטראליע איז געווען, איך מיין מ'דארף בעטן, מ'דארף בעטן דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האלט מיין רעכטע האנט, זאל זיך נישט גיסן קיין אידיש בלוט. מכסוף זרוע קדשך, בעט מען דעם אייבערשטן, נקום נקמת דם עבדיך מאומה הרשעה, דער אייבערשטער זאל שוין נקמה נעמען פאר אידיש בלוט, איז האט מיר געזאגט א אינגערמאן, ער האט גערעדט צו ער האט געהערט פון א מלמד, וואס איז געווען מיט אים א מלמד אין חדר, ס'איז באוויסט אז דער גוי איז געקומען אין דזשערזי סיטי שיסן, האט געצילט, ער האט געוואלט אנקומען צו די חדר, ס'איז טיר ביי טיר, ס'איז איינס לעבן צווייטן, איין טיר גייט מען אריין צו די גראסערי דארטן, די רעסטוראנט גראסערי איך ווייס נישט פונקטליך ווי ווי האט נעבעך געשאסן אידן, א פרוי איז געווען נעבעך Mrs. פערענץ און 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 א בחור נעבעך, און אין די נעקסטע טיר איז די חדר, דער גוי האט געוואלט גיין צו די חדר, דער אייבערשטער האט געהיטן די קינדערלעך, אין חדר וואלט געווען לכאורה בדרך הטבע אסאך מער הרוגים, א גאנצע חדר מיט קינדערלעך קען מען אין איין רגע אויסשיסן און געהאט א machine gun לא עלינו. און אידן האבן געהאט ניסים דעמאלטס אויך און געראטעוועט געווארן געווען א אינגערמאן אברהם דוד לאקס האט דורכגעוואקט אזוי געגעבן א ריק אוועק דעם געגעבן א ריק אוועק דעם דעם gun דורכגעוואקט דעם גוי אוועקגעריקט זיין gun און געוואקט ווייטער און ניצול געווארן ס'איז באשערט צו לעבן איז דער אייבערשטער האט געזען ביים קריג האט מען אזוי געזען ס'איז אלעס ענינים פון פרסומי ניסים רעדן פון ניסים כ'האב געזען דא רבי הערשעלע ליסקער זאגט שוין צוריק קומען קען קוקן אין סוף פון אכט פרי תבואה פשוט איך בין מיך אליינס מחזק, איך זאג אלס מעשה, נאך נישט געהאט פרטות מעשה. מען זעט אין סוף פון אכט פרי תבואה שטייט רבי הערשעלע ליסקער, ממש צום סוף, נאך צום סוף פון ספר, רבי הערשעלע ליסקער האט זיך אנגעצייכנט אין א צעטל נפלאות הבורא, דאס איז געווען ממש הארט פאר די הסתלקות שוין, שנת תרל"ג, ער איז נסתלק געווארן אפאר חדשים שפעטער. ער האט זיך אנגעצייכנט, איך האב געזען השגחה פרטיות, ראיתי נפלאות הבורא, איך האב געזען א מענטש האט געגעבן געלט פאר א ארעמאן צו קויפן א געהעריגן מלבוש, א suit צו א coat, ער האט זיך געלאזט קאסטן אבער מ'זאל זיך קענען אויפנייען אמאל נישט געבן גייט אריין צו דזשי ענד דזשי ער געבן פאר ער געבן פאר איינעם איך האב געזען יענעם יאר האט אים דער אייבערשטער צוגעשיקט א יענער אליינס האט געטראפן א מלבוש פאר חוץ כמעט חצי בחינם און ס'איז געווען נסתלק געווארן סיבות על גבי סיבות און רבי הערשעלע ליסקער דער גרויסער רבי הערשעלע ליסקער געווען א מלאך א צדיק פון תמיד בשם געווען א תלמיד פון פון ישמח משה פון ריזשינער פון הייליגן דברי חיים געווען פון די צדיקי הדור רבי שייעלע'ס רבי איך מיין גרויסער רבי שייעלע איז געווען זיין תלמיד. אלעס וואס פשעלע געטון אלע מופתים געווען בכח פון פון זיין רעבן הערשעלע ליסקער, אלס געטראגן אלע קוויטלעך צום הערשעלע ליסקער, ס'איז נישט ווייט ליסקער פון איר, אבער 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 האט געזען השגחה פרטיות ווי הערשעלע ליסקער האט זיך עס אנגעצייכנט, און נישט ווען ער געווען א אינגערמאנטשיקל, ווען ער איז שוין געווען א אלטער איד, פאר די שנת תרל"ג, נאך אפאר השגחה פרטיות ער זעהט דא. און פארקערט אויך האט דער איד געטשעפעט איינעמס פרנסה און ס'איז אויף אליינס האט געהאט א צרה און איך קום זיך מזכיר זיין ביי מיר נישט קיין חילוק און איך האב אים געהייסן ער זאל זיכער מאכן אז ער טשעפעט נישט יענעמס פרנסה. זעט מען פון דעם צדיקים האבן אויך געמאכט פרסומי ניסים מיט זיך אליינס אויך. ער האט זיך עס פאר זיך אפגעשריבן, געזען השגחה פרטית. איך וועל ציילן צוויי דריי השגחה פרטיות מיט וואס וואס יא, עפעס האב איך געוואלט זאגן, אה יא, האט מיין אינגערמאן געזאגט, האט מיין אינגערמאן געזאגט, ער האט געהערט פון א מלמד וואס איז געווען דארט אין חדר, און זיי האבן געהערט די שיסעריי אינדרויסן, זיי האבן געהערט אינדרויסן שיסן, אז מען שיסט מענטשן, און זיי האבן געוואוסט איין רגע יעדער קען אריינקומען אין חדר, ס'איז געווען דעמאלטס א מאן א מורא'דיגע רוח הקודש פון ר' חזקאל ראטה זכותו יגן עלינו, קארלסבורגער רב, וואס ער האט געזאגט זיין זון איז געווען דער מנהל דארטן, אפשר נאך ער איז דער מנהל דארט ווי רבי זילי דער ראטה. האט שלש סעודות פארדעם רבי חזקאל האט געזאגט אז קומט שוין דער גוי און שטייט שוין מיט די געווער און ער שטייט ער וויל שיסן די קינדער ער וויל. דארף דער אייבערשטער האלטן די רעכטע האנט, מ'האט נישט געוואוסט וואס ער רעדט, מען האט אפגעשמועסט נאכדעם דאס תורה שבת אז די שלש סעודות תורה גייט מען נישט דרוקן, ממש ער האט נישט גערעדט צום ענין, נישט גערעדט צום זאך. דערווייל האט מען געזען ער האט שוין מתפלל געווען, עס איז געווען ממש א, כ'דענק ר' חזקאל פון מירון איז געזיצן דארט שעות לאנג מיט טלית ותפילין מיטן זוהר הקדוש, און און. האט מיר א אינגערמאן געזאגט די וואך, ער האט געהערט ווי א מלמד דערציילט, א מלמד וואס איז געווען דארט מלמד, ער האט געזאגט אז זיי זענען געווען אינעווייניג אין חדר, און מען גייט דרויסן שיסן, מען האט געוואוסט יעדע רגע קען מען אריינקומען, דעמאלט האט ער באקומען די הרגשה, א מענטש האט קיינעם נישט אויף די וועלט נאר דער רבונו של עולם, נאר דער רבונו של עולם קען מאכן ס'זאל יא בלייבן לעבן צו נישט, די הרגשה האט מיך שוין באגלייט שוין א גאנץ לעבן, ס'גייט שוין נישט אויס מיין מח, די קלארקייט און די בהירות אז אז קיינער קען מיך נישט יעצט מאכן לעבן, כ'האב גארנישט אין מיין לעבן, גארנישט גארנישט גארנישט, איין באשעפער וואס דער מהווה כל הוויות קען מחליט זיין צו איך בלייב, די קינדערלעך גייען נאך אמאל בלייבן לעבן צו זיי גייען אנקומען נאך צו מען גייט ארויף אין גן עדן, זאגט ער, די די החלטה און די קלארקייט, מיט דאס איז שוין געבליבן ביי מיר, וואס מ'דארף בעטן דעם אייבערשטן ס'זאל זיין ריין לשם חסדך, מ'זאל זען דעם אייבערשטן דורך חסדים, מ'זאל נישט דארפן צוקומען, איז די חנוכה לעכט שיינט אריין.